Кешір, көрмей қалдым сен. Ой, женге, көрмей қалғаныңыз? Томар деп болжатыр құмын жерді. Кешір, көрмей қалдым. Әй, тұрсай болды ғана, күн бетіне түсті. Тұрам, тұрам. Қал, түс болды, тұр. Тұрамыз, тұрамыз қасын, тұрамыз. Әй, ана дәмерге айтындар, магазинге барып, нан алып келсін. Амансыздар, уағалейкум ассалам. Сендер қашан келгенсіңдер? Таңертең келдік. Бәрің топырлап келмей, біртіндеп келмейсіңдер ма? Ой, ол кезде тік те қызғай біраз қой. Мен кеттім. Мен кеттім үйге. Жақсы. Давай басынан. Бір, екі, үш. Давай, давай. Мұхтар, Мұхтар, давай. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Мұхтар, сенде нан бар ма? Я, бар. Қанша керек? Екі бере сал. Аяна екі жетіп қалады ғой, я. Ауылға бөтен қыз келген ба? Жиеңіз ой, қонаққа келген. Сосын бір чипсі мен бір сок бере салшы, оларды апаға жасалшы, я. Мұхтар, тәтті қызға тәтті суынан бересің ба? Есімің кім еді? Аяна. Қап, бізде Аяна деген сосын жоқ екен. Қатты тәтті су берін келсе, қолай бере салсаңшы, қолыңыз да тәтті болады. Болды, болды, судың ақшасын өзім берейін. Не қарайсың? Бағана қол кірсең жеңін ғой, соның орнына су бере салшы. А давайте бұлай жасайық. Өй, не істеп отырсыңдар? Әкеліңдер. Тұрсын аға, мен енді жаңа ойын өтіп жатыр едім. Өй, бұл отырып ойнайтын қандай ойын ол? Сендер де кезімізде далада ойнайтын қобыз. Ой, сіз түсінбейсіз. Олды, қатар-қатырыңдар. Мен сендерге не деп тұрмын ба? Тұрыңдар! Тұр! Так, неше уақытқа келдіңдер? Үш ай осы жақта болатын шығамыз. Неге сонша көп? Так, үш айға болатын болса, менің айтқанымды тыңдайсыңдар, оқтыңдар ма? Қазір барлығымыз барып алма тереміз. Ол біткен соң ер балдар, шөп жинауға барамыз. Неге оның бәрін біз жасауымыз керекпіз? Оған бізге келіп кететін пайда жоқ, оның үстіне түседі, мына жерде қана ұстайды. Болды, тыныш, тыныш, тыныш. Егер мен айтқанымды тыңдамайтын болсаңдар бар ғой, ана қасқыр баяғыларыңа беріп жіберем. Ұқтыңдар ма? Оны қандай адам екен білесіңдер сендер. Аға, сізде сәл ұят бар ма? Көмектессеңізші. Не үшін ақша төлеп отырсың сендерге? Бірақ сіз бізге ақша төлеп жатқан жоқсыз ғой. Соны айтам, тегін тракторға мыңызайын дәдіңіз ғой. Трактор сәлер кісі тегін басаған? Сізде давай, әлі тұрсың ба сөйле? Болса ғой. Сен әлі отсың бөй? Тұр! Тұр! Сіздер ғой ана. Тәкшіто, мен айтқам тыңдаңдар. Менің ашуыма тимеңдер, оқтыңдар ма? Вот. Менен айошылық күтпеңдер, оқтыңдар ма? Бізге ақ төлеп келші. Өз үлімей ме? Не дейсің? Мен ғанам керемет деймін. Аға, телефоныңызды беріңізші, біз тамаққа шақырып жатыр. Мә, барындашы бар, бар. Барындар, бар. Ол барсаңдар сен тұра бермей. Осылар қатты сөйлеуге болмайды бар ғой. Травма дей ма. Ол түсінбейсің бар ғой. Біз кезінде бар ғой, бір
қыш пен ұрып атса да тұра болмады қосы. Білмейім бар ғой. Дегенге берем. Эй, мама ұстай ма? Жоқ, білмей қалады. О, ұттың, енді бірнінің ақшасына өзіміз біріне аламыз. Жарайсың, Дамир, тағы бір рет ұтқанда тағы бірінен дегенге беретін еді. Онда тағы бір рет қол күлесекші. Бұл жолы жең алмайсың, мен ұтып көтем, ер кезегі үшке дейін. Қазір жеңге қайда жауап кетіндер деп ұрсып жүрмесін. Ұрыспайды, алыстағы дүкенге бардық деп айта саламыз. Қане, қане, давай. Давай, сырым, давай, сырым, давай, сырым. Давай. Ой, сыным, чорт екесі, мен сен мұқтыма деп ойлап жүрсем. Кейде ақылдың да мұқтылығы артық етпейді. Мұқтар, тағы бірінен тегін бересің, е? Әй, Мұқтар! Тағы да біреуге тегін бірдеңе бер жатқанды көрсем, оңыз... Тез алда кет! Ух, жаным ай! Не қылды, мама? Әй, мұнау сенің кесірінен ауырып жүрмін ғой мен. Мен несі қойдым? Баламау сенің тойыңды көремін ба, жоқ ба? О, мама, қайтан бастаман кішенді. Жоқ, мені арғы дүниеге аттандырып болып үйленесің ба? Ол айтпаса кішенді. Әй, мен де немере сүйгім келеді ғой. Мама, қарасаш, немерелеріңіз толып жүр ғой. Әй, мен сен ойлаймын ғой. Мына сопадай басың сопайып, өмірден жалғыз өтесің бе? Үйленеміз ғой, мама, үйленем. Әй, мұна менің сөзімде дармай қойды ма саған? Үйленем дедім ғой, мама. Әй, түскі дейін жатқаның мынау. Е тұрып шөп ормайсың, е алма термейсің. Әй, қашан үйленесің енді? Үйленеміз, үйленеміз ғой. Әй, қашан? Үйленеміз. Сөйтеді қой бұл құдай, әй. Үйлене салуды оңай деп ойлама олар. Бір қыз демей жүргендей. Алдыма шыққан қызы бір қатын болды мен оларға. Не болды аға? Не ойындап отырсыз? Көке баня жасын деп кетті ғой, соған шығар. Жығы, апа оған өріктер деді ғой, соған шығар. Мидашпай бандаш бара жаққа. Не болды сізге? Біз сізді ойындап тұрмыз. Негізі, ұнатып жүрген қызыңыз бар ма? Оны қайтайын деп едің? Білмеймін. Мысалы, мен қызым бар, өткен аптада сөз салдым, жалпы қыз бар ма сізде? Өмір жалғыз жүресіз. Біреумен танысып көргенсіз ба? Негізі бар ғой, ана... Не мұңырлап тұрсың? Жоқ, мен анау... Мен жұмыс істейтін адамын, маған карьера қуалау керек. Сен сияқты мұңырлағандардың әңгімесін естіп отыра алмаймын? Я, негізі мен де... Еще мен тұрмысқа шығу керекпін ба саған? Кеше ғана 18-ге толдым ғой мен. Мен онда үйдің мелочьтарын істеп отыруға уақытым жоқ. И сен маған ұнамай қалдың. Давай. Жоқ, болмайды, болмайды. Айтмаймын саған жоқ деп. Ой, бәрібір, мен бірінші айттым, ой. Жоқ, мен деймін. Болды, тыныш, тыныш. Ой, аға, қоя тұрыңыз, біз сізге көмектесуге келдік негізі. Қыз тауып беруге ма? Иә, қыз тауып береміз деймін аға, менде бір қыз бар, қазір көрсетем. Керегіміз, керегіміз, сендерме жас қыздар. Сотап кететін жағдай жоқ. Аға, ол үлкен қыз,
Каз көрсем, алдымен жазғанда ответ берген еді. Қандай? Ой, мен инстаграмда 25 жасар жігітім ғой. Ойш, қа жасшы, ответ бермеген. О, ответ берді. О, дайша жаза бер, не дейді екен? Так, бүгінге кездесуге шақырайын. Өйтпе, қоя тұрындыр. Ол қалай болады екен? Бәрі чекке уатаға кеттік. Сендер қайда бармақсыңдар? Біз сізбен бірге барамыз. Қоя тұр, қалаған немен барамыз. Мен машинам бар ғой, мен машинамен барасыңдар. Бірақ бар ғой, тұрыш отырасыңдар. Естідіңдер ма? Ананы бер, мынаны бер деген болмас. Жүртескіз, барайық жүрт, жүндір. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.